Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob nplua neej txhua leej txhua tus, zoo sab kawg nkaus hnub no tau ntsib mej na. Kuv hnov tus kwv tij nplua nuj hab nplua neej nyob rau lub teb chaws Amelikas, xws li nplua ntawm Ntxawg Xyooj, tau nug txug kuv has tas kuv puas muaj tsev mov ua mov, hab thaum ua mov es ua le caag, nag lug yuav ua le caag, kuv lug tham rau mej noog na. Has txug lub tsev nyob ces kuv yeej tsis tau muaj ib lub tseem ceeb li os. Yog muaj tsev nyob los mas tsuas yog lub tsev kom zoo dlaav hab tog qhua lug huv vaj huv tsev los yam no pw tau yooj yim, mas luag hu tau tas lub tsev nyob. Kuv ces muab has lug ces yog tsev pheeb suav xwb na, zoo li qhov mej pum no. Ntawm no yog kuv lub chaw es kuv xij muag muag khoom los yog puab hu ntawm tab laj no, kuv yuav tsom rau mej saib li no. Es zoo li no xwb. Muag khoom no mas yog muag rau me nyuam yaus xwb, tsis yog muag rau neeg laug na. Ces nws tsuas muag tej yam khoom li mej pum no na. Mus rau dlej haus, Pepsi li no xwb. Ces thaum kuv ua thawj thawj lub no ces kuv ua tau qis qis na, li lub no na. Ces zoo nkaus li kuj tau muag khoom hab. Yog li ntawd kuv ho li txuas lub thib ob tuaj. Mas thawj thawj lub no mas tus taw na, tus taw es tsev na los yog tus qhov ib li poob rau qhov no xwb na, poob rau qhov no. Ces nws tsuas dlaav li no xwb. Ces nws peg no yog ua ib hoob es txaaj pw es zuv yus lub tab laj xwb, ces lub qhov rooj qhej no mus hauv na. Ces kuv coj mej mus saib kuv lub chaw pem no, coj mej mus saib kuv lub chaw pem no. Kuv yog ib tug neeg qha sab dlawb paug na, kuv tsis yog ib tug neeg zais sab. Qhov no na, qhov no yog kuv lub chaw. Ntxhuv quav nab yeej tsis tau tu li os. Xws li qhov mej pum no, ces hoob yog hoob chaw pw. Es kuv xij tsom tsom rau mej saib ces kuv tsom tus kis cua no lug rau lub nroj fais no na. Ces hoob no ces nqaim nqaim xwb, zoo li no xwb. Yuav muab has lug tas txom nyem los yeej txom nyem, has tas khaws zog cov txom nyem no los yog yeej yog khaws zog cov txom nyem hab xwb, tsis yog neeg muaj nyaj hab os. Zoo li no, kuv mas kuv has qhov tseeb xwb na. Dhau qhov no lawm, ces kuv lug tsom rau sab no rau mej saib os. Tua fais rau, kuv tua fais rau na. Dlaim kab das fais yog daim no xwb, no ces tua fais lawm. Ces lug rau qhov no, ces no kuv cov khoom muag khoom rau me nyuam yaus xwb os, tsis yog muag rau neeg laug na. Muag me nyuam yaus noj qhob noom ua si li tus kwv Tseem Vwj has xwb. Ces ob peb lub no ces khoom tag lawm na. Yog thaum khoom tshuav ces kuv yeej tso puv nkaus cov no hab, tab sis khoom tag lawm na. Ces no yog cov dlej qab zib na, dlej qab zib, xws li Pepsi los na. Ces lug qhov ntawm no, ces thaum ub ces kuv yeej ua ib daim laug no, mej saib na. Daim no yog daim laug kuv xub ua xub thawj na, daim laug no. Ces thaum lub tsev ces ua tau qeg lawm, ces qhov ib lug poob no, ces mas no zoo nkaus li dleb kev zog, ces kuv has txuas qhov no ntxiv na. Ces thaum kuv txuas qhov no ces qhov pem no qeg lawm ces kuv has li ua lub no sab zog, yog sab zog lawm ces yuav tau ua ob theem. Thaum ob theem li no lawm ces zoo li no lawm, zoo li qhov no mej pum no, ces lug txuas rau qhov no na. Ces qhov ntawm no na, kuv rov qab lug tham qhov ntawm no na. Qhov ntawm no mej pum no, kuv tus kws dlej, tus tw nqeeb pem hab tus tw nqeeb no lug poob qhov no na. Tus tw nqeeb pem lug poob qhov no ces nplwg qhov no rau tod na, nplwg nws qhov no rau tod. Qhov no xam kas xis na, ces nplwg rau qhov no rau tod. Ces lub nag no ces yog lub no, ho mej pum no na. Lub kuv txuas no ces lub mej pum no na. Ces yog li ntawd kuv coj mej mus saib kuv qhov chaw es kuv thiaj ci ci zaub noj tej thaum hab ua fawm ua mij muag ces qhov no xwb. Kuv coj mej mus saib na, hauv no na, tso dleb zog, lub qhov rooj yog no, ces moo rau qhov no, moo rau qhov no ces zoo li no. Ces has txug lauj kaub fais no ces cov lus no na, lub kib zaub yog lub no hab xwb. Kib zaub lub no, lub no kuj yog lauj kaub kib zaub hab, tab sis mas xij muab hlab qhov piaj qhov pub tej ntawd. Ces ntsa fais rau qhov no, li no xwb. Ces qhov no ib qhov chaw ti ti na, twb yog yuav ua zaub noj ua no ces ti ti ces tsis zoo ua. Ces kuv has le lus moog ua rau tom qhov dlav dlaav ntawm no. Qhov dlav dlaav koj pum yog tom no. Qhov no qhov kuv ua tag hnub tag hmo na, kuv tso rau mej saib. Yog li ntawd puas muaj tsev vuv? Kuv lub tsev ces yog lub no. Kuv coj mej mus saib ti ti na. Kuv lub tsev mov es number ib ces yog lub no xwb na. Ces thaum nag lug no ces kuv muab lub kaus no coj lug kauv li no. Lub kaus no coj lug kauv li no na. Ces tsau tawg qhov no, ci nqaj qhov no, ci nqaj pob txha qab phas ci qhov no. Ces kuv tsis tau muaj ib lub tsev mov tseem ceeb li, hab tsev luj los tsis tau muaj ib lub tseem ceeb li. Kuv tseem xav tas lwm hnub kuv tau nyaj YouTube na, ces kuv yuav ua rau qhov no na. Tsis thaum twg mam tau nyaj YouTube, kuv tau nyaj YouTube kuv mam li ua txuas rau qhov no na. Kuv tau nyaj YouTube ces kuv mam li ua txuas qhov no na. Txuas lub qhov no lug rau tom no na. Rau qhov tas qhov no mas kuv lam ua txuas chaw nyob ua si li no xwb, vuv lub tsheb xwb. Ces kuv tau nyaj YouTube ces kuv mam li ua lub luj rau tom no, tab sis mas nyaj YouTube tsis txawj nce li na. Ntshe yuav tos nyaj YouTube ntshe yuav tos laug na. Ces lug rau qhov lub tsev qub na, kuv tso lub tsev qub mej saib ne. Lub kuv tsis tau txuas lub no na, lub kuv thaum ntawd lub xub xub ua na. Ces kuv kuj ua ib hoob no hab. Hoob no ces hoob kuv tsau khoom na, tsau ntsab noj, tsau ntsab noj tsau ib puas yam tsav rau qhov no. Qhov no yog ntsab na, tsau cov thoob li no. Thoob tsau ntsab, qhov no yog ntsab txuas, ho qhov no kuj yog ntsab nplaum li no na. Ces tej no ces yeej muab dlai ua tsis muaj lab npiaj dab tsi li os, dlai ua dlog ua dlig li no xwb. Dlai ua dlog ua dlig li qhov mej pum no, lug rau luaj ntsoj no lauj, lug rau tej nyuag tub yes. Lub tub yes no mas ntev heev lug na, puag xyoo 2003 lug na, xev tag no lawm tab sis kuj tseem siv tau hab. Ces hauv no ces tsis muaj dab tsi li. Ces cov pob txha qab phas xwb na, nqaj ntau kawg tab sis yog pob txha qab phas xwb. Nej saib na, ne, pob txha qab phas nkaus, pob txha qab phas. Kua ntsis ntsis, pob txha qab phas nkaus xwb na. Ces qhov no cov pob txha qab phas ci rau tuab neeg noj. Lug no ces ob nyuag pas duv hauv no, no ces nqaj qau dlev, nqaj qau dlev, nqaj qau dlev no, nqaj qau dlev no, zoo li no xwb. Ces qhov no kuj muaj ib qhov chaw ua mov no hab, qhov chaw no ntsa fais ua mov no hab. lauj kaub tsis ntxuav li, tsis tshua mov, xeb li xeb xwb. Qhov mej pum no, lub rau qhov no ces lub tub tsau tes dlav ces lub no, lub tub tsau tes dlav ces lub no xwb. Ces lauj kaub tes dlav ces dlai nplawg ntas, cov lauj kaub dlub dlub ces cov no xwb. Kuv lam tsom rau mej saib, zoo nkaus li txug sav kawg nkaus. Xyov lauj, xyov puas yog mob COVID-19 los tsis yog li lawm. Rau qhov tas naj hnub no ces kuv tus kwv los mob lawm hab. Ces qhov kuv ntshai no no mas yog kuv tus kwv tus me nyuam hab kuv tus me nyuam xwb mas kawm ntawv ua ke ces ntshe lam sib tiv li ntawd lug xwb na. Ho kuv mas kuv yeej poob kas zoo, tab sis yog ib tse neeg ces thaum yug tus me nyuam kim lawm no ces ntshe yuav ua nyuaj rau yug hab no, ces yug tau tiv ntawm yug tus me nyuam ces yog sib kis li sib kis li sib kis sib kis sib kis ces txug thaum kawg ces nyuaj na. Es qhov no ces kuv thaij ntawm kuv lub tab laj es koj tsis tau pum na. Es cas kuv mam li mus thaij kuv lub tsev mov qub qub tuaj tom lub tsev kuv nyob, kuv nyob qhov chaw li koj has os, rau mej suav dlawg saib. Es nyob zoo mej txhua leej txhua tug na.